Haimena je hegî mâ i, i Awang Riame, zai haimena je kelum. Mai keru keu hezie 12 ntak mai hegî, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Manipur Policeme ne special operation tewbe gene, Manipur benai North Nagaland gu border heram rai gene Myanmar gene teipat ze zuabe, tew ze kamneube mrua drugs bezi brown sugar kacheube pemi, lak 88 mi riâ gumbe, nzenai keru keu hezie 11 kam mai tingchua ge, nimpat de lei ze, officialme ne sa lei. Zai chige policeme ne tew ze kamneube mrua zuabe peu bezi, D Rato petingkum 30, Paibung Kunau Kelompeu Senapati District of Manipur ge bambe peu ze du nim de lei ze kacheu de lei. Zai pe dagene tew ze kamneube mrua drugs nimpatbe benai pechu ze Mao Police Station ge pe peireige action lu ra hang pei gai de lei ze kacheu lei. Zai Southern Manipur benai Myanmar kedei bordering heram rai ge security sipai kai ntip gai ra hangge ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne security meeting heru top police official, police merua ge du besuitew ze kedime, Assam Rifles sipaime, security official kecham chamme je ngau lu ze CM Secretariat Office taki gene tettibe rimai tingmuî ge heru bam de lei ze nzenai keru keu hezie 11 kam mai ge officialme ne sa lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne security meeting sipai merua ge besuitewme ramme je ngau lu ze heru bambe za state ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe pat gap ta dege Myanmar kedei gene ziemmename ramme pesi pezai makbe gene Manipur state ge ze gu ngkie kesang di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Manipur benai Myanmar kedei gu bordering heram rai ge ze sipai kai ntip kai ra hanggene heru ze bam de lei ze kacheu lei. Zai Myanmar kedei gene ziemmename ramme pesi pezai makbe gene tew ze kamneube mrua drugs zua ra hang, zaine mâ hega ra hang, zaine hênamkiangna sipaime ramme ze du gu ngkie kesang lei, zaine nim du nim ngkie kesang de lei ze kacheu de lei. Myanmar kedei gene kagut ze Manipur state ge gum ramme ze. Zai Israelme changge Taiwan kedeime ne du mina lak 1 Indiame je Taiwan kedei ge factory mâ teleupatbe bam, farm hekaurui kangkutbe bam, zaine hospital reheuki ge tâtew ra hangge lunei ze la lei ze kacheu lei. Zaine Taiwan kedeime ne Indiame mina lak 1 mâ tâtewme Taiwan kedei ge factory, farm zaine hospital ge mâ tâtew ra hangge luneibe chai si ze Indiaram gene mâ tâtewme mina lak 1me pa kedai keu ge mâ nsapaume ne sa ze Taiwan kedei ngaileu gu de lei ze kacheu de lei. Zai Israel kedei ge du tingtia Palestineme mina chang 90me mâ tâ bam kecham cham ge tâtew ze bam de lei ze acheu lei. Acheu lei du tettibe hebaikeu hezie 7 mai ge Hamas sipaime ne Israel kedei ge hereitew ze nggi gutbe lam gene tew nsau kam di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Israel kedei ge construction industryme ne Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu government je Indiame mâ tâtewme mina lak 1me je hire tew ze kû ra Israel kedei ge mâ tâtew ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Union Minister Jitendra Singh ne tettibe keru keu hezie 10 rimai ge sa ze United States of America, US menai Russia kedeime ne du Indiame gu pe peirei mission tew ra hangge tettibe Chandrayaan 3 benai Aditya L1 lam ge ze pa nsa Indiame ne salia ra hangge kolak ze la de lei ze kacheu lei. Zai Delhi Dwarka South kacheube bam ge leisiname mpeumi mina hangkat class 12 ge kaketeibe kau ne pe gu school leisiki ge kaketeibe kau mpuimi je pe kangtew ze ngua mpau beibe ziegene pa suak class kiebe kau mina hangkat pe gu senior ne pechu tew keleu lu ze pe ba kerang dang ni de lei ze kacheu de lei. Zai chige class 12 ge kaketeibe peu je tew kakeleube peu lei ze pe gu school leisiki kat ge tat kau lei, kagene pa graduate ti ku lei ze sa lei. Zai chige kakeleube kakebuakbe patbe ze tettibe hebaikeu zie 21 mai ge lei ze kacheu de lei. Zai chige class 12 ge kaketeibe kau ne kibau mesuage ngkim ze pe gu senior pa suak class hube kau ne pe ba kerang dang ni belam ge pe gu motorcycle bike gu chain ne pe ba kerang ze dang ni lei ze pe kibau mesuage kangkim de lei ze kacheu de lei. Kagene peting keti tat hang dai ze ngkim li laksang di ze salia gai de lei ze policeme ne tettibe rimai ge sa lei. Zai pe ba kerang dangbe peu ze chuna policeme ne nim ze pe peireige action lu ra hangge FIR du kai ne lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Rajasthan State Dausa District ge election bam rabe suagene mpuimi henapoine petingkum 4 kau ze police officer sipai mina hangkat ne pe peireige tâ kesiabe tew gai ze kedui bei de lei ze kacheu de lei. Zai chige kedui beibe poine mpuimi henapoine petingkum 4 kau pe hangge sia ze chuna medical treatment government hospital gene lu ze la lei ze kacheu lei. Zai chige kakleube patbe ze tattibe kerukeu hezie 10 rimai ge lei ze kacheu de lei. Zai chige mpuimi henapoine je kakeduibe peu ze Sub Inspector SI Bhupendra Singh, zai pa ze election duty ge tatbe gene mpuimi henapoine je nîm lu ze pe gu room pe ki lam ngua wang lu ze kakedui de lei ze kacheu de lei. Zai chuna a Sub Inspector SI Bhupendra Singh ze du nîm ne lei ze kacheu de lei. Pa ne mpuimi henapoine peireige taksiabe tew gai ze kedui beibe ziegene. Zai aipau sam seu gai ze misuiyi zaine melungwang changbe sam mak lei. Acheu leu du anui Zeme mpuimi henapoine zaine mpuimi peireige nchichi ne aigum ze takesiabe tew gai mak ra hangge nting ra hangge salia gai lei. Zaine mpuimi ramme news kangkingme la zai zaine keke ze du salia ra de lei. Kedeireibe bam sangne ge mpuimi â aipau lam ge ze nangnui peireige rezie power la lei kacheube chi ra de lei. Ngki herame ne du, hezat kecham chamme ne du, zai anui Zeme ramme ne du nangnui peireige nchichi ne aigumbe takesiabe tew ra hangge ka zai, zaine tew gai ze bam zaine du, nangnui peireige takesiabe tew gaibe lam ge kakeduibe gu case ze police station ge nangnui register tew ze nangchu tew kakeleube peu zaine kakeduibe peu zaine kedui ra hangge kabe peu peireige ze action lu dui lei kacheube chî mi ra de lei. Chipau ziegene aipau lam ge ze keke ze salia ra zaine anui Zeme ramme ngkeune ze hezat kecham chamme ngki herame ne zaine anui Zeme ramme ne du nangnui peireige takesiabe tew gai ze bam zaina police station ge nang peireige kakeduibe gu case ze chipau peu peireige nang kai dui lei kacheube ze chî mi de lau. Zai Indiame sungkling ge hekatewme, hekatewbe gene Pakistan kedei sungkling ge tat mau gai ni ze Pakistanme ne nîm lu ze Pakistan kedei ge bang nime je tattibe rimai ge Pakistanme ne mina hangriak deset Indiame hekatewme je mpat kai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna riâ chang ze Pakistan kedei gu kebangki ge Indiame hekatewme sungkling ge Pakistan kedei sungkling ge tat mau gai di ze Pakistanme ne nîm lu ze bang nime mina haike ze hangriak deset ze medaime lamui rei lei ze kacheu lei. Zai kedeirei kedeipoine Iceland kedei ge tattibe nchat kangkai ze medai lungge luachang kat ze haî medai ketei wangbe lam gene state of emergency nting ra hangge declare tew ze rangba gai de lei ze kacheu de lei. Zai mbei kanruime touristme ramme du Iceland kedei ge mbei wang ra hangge nam ni de lei ze sa lei. Zaine Indiaram National Capital Delhi ge anui Zeme bam ramme chi ra hangge Delhi gu Health Department ne nzenai kam mai ge Delhi ge bam ramme je tingchu hegi morning walk tew ze exercise tewme, zaine ngkeu ntim mak ra hangge chuna ting ge Delhi ge hedui tingkai siabe ziegene nting ra hangge rangba gai ze lamui lei. Zai ngkeune je kampungme ramme kelau taube bam kalui ze bambe bam ramme ge ze wang mak ra hangge ze Delhi gu Health Department ne nzenai kam mai ge nting ra hangge National Capital Delhi ge bamme leine ze chichang gai ze la lei. Aigene namai kerukeu zie 12 ntak mai hegi kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.